Padahal itu sedekah yang bisa mengobati penyakit yang dokter angkat tangan. Saya pernah tanyakan ke beberapa itu, pekko carana buraiwi lasae narekko, kan dawu mardakum bis sadaqah, buraiwi lasamu nasaba passidekka. Kega na passidekka na massu wedding mabbura lasa, maka de to panrita, oh, dena iya manenna. Para hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya, iya acarata e tellu. Safari, kemudian tasyakuran 7 bulanan, kemudian yang ketiga adalah maulid. De nasedding ro wissengngi makkeda pekko bateku maccarama nala tellu. Iya. Makie. Pertama, iyaro sitongenna ko to mabbicara sukkuru okko ilalenna agamata, memang tellung rupa. Engka tau sukkuru dengan napoadai alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi itu lisan. Engka to tau sukkuru itu sebenarnya bersedekah. Makanya iyaro idi ko syukurangi, mappanreki. Itu bersedekah. Karena tanda orang yang mensyukuri nikmat Allah adalah mensedekahkan hartanya. Iyaro passidekkae memang matingka-tingka. Tapi sedekah makanan termasuk salah satu passidekka dari beberapa sedekah yang istimewa. Nasaba lama pahalanya itu besar. Ettana ilolongeng pahalana itu selama 40 hari, 40 malam. Ya, makanya Nabitta, makanan yang masuk di dalam perut seorang itu 40 hari, 40 malam baru habis. Makanya nateliti tu dottoro'e makkeda ko engka tau manre anre itu, iyapa nacappu ko darana selnya itu ketika 40 hari, 40 malam. Makanya Rasulullah mengatakan, "Man akalal haram tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Nigi-nigi tau manre anre haram, 40 essona, 40 wennina de nitarima paddoanganna lollo sempajang. Itu yang fatal itu sebenarnya. Makanya 40 hari, kecuali kan taubat. Aja mota maselang. Iya. Jadi, iyaro Nabitta purani nillau. Jadi, caranya Rasulullah itu meminta, makkedai Puang, "Iya ko mappigau i dosa ummakku, aja jo mucatai. Tunggu dia taubat." Iya ko de natoba, nappai muki, tapi ciddi namuki, Bu. Ndak usah banyak, cukup satu. Tapi iya ko makkibbuai deceng, tapaggennekengnga 10. Jadi makanya saya itu selalu mengatakan, iya ko engka tau toli makkeda cedde-cedde tama ranaka, cedde-cedde tama ranaka. Ulama itu tu panrita te di NU Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iya ko engka kesalahan nate napoda makkeda, kamu patu kesempatan, toba ko. Magai, iya ko pigau i ciddi deceng, nappa pigau dosa ciddi, kan engka mopa serona sera. Engka mopa bonusna sera to. Kan 1 banding 10. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau i ciddi deceng, iwala i mancaji 10. Iya ko dosa napigau, ciddimi, itu pun ditunggu sampai dia bertobat. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan itu khusus untuk umatnya Nabitta. Makanya, tasappa iyaro, Pak Bu. Saya selalu sampaikan begini. Kita itu kenapa cinta betul dengan Rasulullah? Magi iyaro Nabitta, seandainya engka wettu kita dalam 24 jam cukup bersolawat kepada Nabi. Saya itu banyak solawat, Bu. Saya itu hampir membaca semua jenis salawat. Dan kita sungguh celaka kalau sudah umur 40 tahun belum pernah mimpi ketemu Rasulullah. Itu musibah itu. Makanya mestinya kita setiap mau tidur, itu ajjenneki, kemudian baca salawat, kemudian minta kepada Rasulullah supaya datang. Iya ko de tilawi kan jadi masalah memang. Kadangkala kita itu menjelang tidur tidak meminta Rasulullah datang. Minta. Tilawi ko Puang Allah Ta'ala, minta kepada Rasulullah supaya dia datang di dalam mimpi. Jadi setiap meki matinro, ajjenneki, baca salawat, kemudian minta Rasulullah mendatangi kita. Itu penting. Kenapa? Salah satu jaminan Rasulullah, siapa yang pernah bermimpi ketemu Rasulullah, itu di dunia, maka insya Allah akan mendapatkan syafaat kala di yaumil akhir. Walaupun hanya melihat wajah Rasulullah sepintas selalu. Ya, dan orang yang mimpi ketemu Nabi itu, Bapak Ibu sekalian, itu tidak dalam keadaan tidur. Itu masih terjaga. Jadi saya selalu sampaikan, banyak sholawat, Bu. Dan sholawat yang paling bagus itu adalah sholawat Ibrahimiyah. Di Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, fil alamin innaka Hamidun Majid. Itu Rasulullah mengatakan itulah salawat yang paling sempurna. Iya, makanya usahakan kita baca jolo iyaro nappaki massalawat maponco e. Cuma kalau saya itu, Bu, kalau salawat, jadi kita dulu kirimkan Fatihah Rasulullah. Ko meki massalawat na mega-ega meta baca, iyo poko ciddi mi aja nah. Iyo pumi misalnya kada 100 atau 1000 atau 10.000, kita awali dulu dengan tawassul langsung kepada Nabi. Dibaca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Setelah itu tunduk. Tundukkan kepala, kemudian ucapkan salam kepada Rasulullah. Carana, tabbere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian leppangi, aja na langsung tatambai. Itu dibaca tiga kali. Sehingga talengi kesempatan Nabitta menjawab salam kita. Jaji tabaca ketellu, ko purani iyaro, nappaki massalawa lokko Nabitta, insya Allah. Itu sampai. Magi na to massalawa lokko Nabitta, Bapak Ibu sekalian, satu-satunya ibadah yang double bendaharanya itu cuma salawat. Bendahara catatannya. Apa iyaro ko to massikkiri, subhanallah, langsung lokko Puang Allah Ta'ala. Itu dicatat oleh para malaikat. Tapi iya ko salawat, engkai bawa lokko Nabitta. Iyanatu nakkeda Nabitta, engka dua malaikat nautusu Puang Allah Ta'ala, satu yang mengambil itu salawat, satu yang menyampaikan kepadaku. Jadi engka tu iti lokko Nabitta, engka penre ko Puang Allah Ta'ala. Makanya nanti itu di yaumil akhir dipertemukan dua catatan ini. Iya pole ko Puang Allah Ta'ala diperlihatkan dari Rasulullah, itulah menjadi syafaat. Jadi engka tu perbendaharaan catatan salawat lokko Nabitta khusus disimpan di Rasulullah. Itu keutamaannya salawat. Jadi de tu nasia-sia ko massalawat ki, pasti lettu ko Nabitta. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian, ko tello umrah, loki Makkah, tadi ada yang mau umrah, Bu? Iya. Kalau mau umrah, nanti kalau misalnya sampai di Madinah, lettu ki ko Madinah, jangan langsung ziarahi makamnya Rasulullah. Sekarang kan sudah terjadwal, Bu. Iya. Jadi, kita sholat sunat hajat dua rakaat, salami Rasulullah, baca sholawat minimal 1000 kali. Setelah itu, baru kita ziarah. Ya, kalau ki ziarahi Nabitta, ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Aba Barru." Kemudian kita minta, tillauni ko Nabitta, "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu, mintakan ampun aku di hadapan Allah." Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ko iko Muhammad millau addampengengi atammu, fastaghfar lahum." Pasti waddampengi. Cuma kadang kita kalau loki ziarahi Nabitta, kita tidak minta itu. Jadi, iya ko tello ziaraiwi kuburu'na Nabitta, illauwi okko Nabitta, na alena millau addampengengi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko Nabitta tu pasti diterima. Nah, begitu. Sebenarnya banyak, tapi aja nani bahas. Cukup sampai situ kalau kemano nanti pengumrah makkeda wa na ali zaman ustaz. Iya. Kemudian, iyaro kehidupannya Bapak Ibu sekalian, makkeda kau nak pamase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala tu. Makanya Rasulullah itu adalah rahmat. Makanya Allah itu Rabbul Alamin, tapi untuk Nabitta rahmatan lil alamin. Jadi itu menyandingkan itu. Rabbnya seluruh alam, tapi ko Nabitta pammasena sininna alam. Ya. Jadi makanya, iyanatu ampai to panrita makkeda, iya ko makanja mui salawat, insya Allah salama ko. Lino salama, dalam kubur selamat. Magi nasaba rahmatan lil alamin. Pammase lokko sininna alangnge. Iyanatu ampai namotu naraka, wettunna tetti wae matanna Nabitta tamai naraka, ketika melihat keadaan di neraka, wettunna mammeraja tu Nabitta. Kanissa keadaangnge makkeda makko paccallangnge. Tapi iyaro Nabitta nangkali nissa paccallangnge makkoro, taniaro alena nawa-nawai, umma'nami nanawa-nawai. Makkeda, "We sessa pakasi ummakku ko kuitamai." Iyanaro nillauwi tetti wae matanna Nabitta. Bersedih. Iyanaro nakkeda Nabitta napodangngi naraka, engka ga wedding nabaca ummakku na de natamo koe. Makanya kan dikasih. Kita selalu baca itu, "Allahumma ajirna minan nar." Salah sama rakat tiga kali itu. Bisa dibaca tujuh kali, bisa dibaca tiga kali. Dalam riwayat itu kan ada tujuh, ada tiga. Yako kapitu, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Iyako katellu, pintu neraka itu tertutup. Jadi, ina tu ya ampai makkeda, kenroki je melo maseleng. Aja na temi tau mate. Saya itu tidak takut mati bukan karena banyak pahala, tidak. Tapi saya yakin bahwa, yakin nggak makkeda de, napuraki naleng pammase Puang Allah Ta'ala. Nabi itu sudah minta. Yang penting kita amalkan. Iya, terus terang, Pak Bu. Yaitu kita bersyukur sekali itu kalau sudah meninggal dalam keadaan masih bisa menyampaikan dakwah, kemudian meninggal, bersyukur. Itu yang fatal, ko makkeda mantan ustaz, wah, itu bahaya. Iya. Ko mantan preman cocok nih, tapi ko mantan ustaz itu yang bahaya. Kemudian, jadi saya kasih wasiat untuk ibu-ibu majelis taklim dulu. Itu sederhana sekali. Jadi, wasiat yang paling gampang pasengi, mulai dari tadi solawat, mesti engka salawat tabaca rutin. Jadi, idi pattentui wettunna, namo de namega. Iyana riaseng wirid. Apa iya ko sikkiri, artinya lafaz-lafaz yang memiliki pahala, itu disebut zikir yang dibaca. Tapi iya ko wirid, zikir yang ditentukan bacaannya, ditentukan waktunya, sekaligus ditentukan jumlahnya. Iyana riaseng wirid. Jadi de tu sikkirimu yaseng wirid, tapi iya ko ipattentuni wettunna ibaca siba eganna, makkedani tai wirid. Aga gunana wirid e? Nomoro siddi, pattola bala. Yang kedua, itu pammase. Kan makkiro. Nasaba iya tu wirid, iya ko yallupai bacai, kega wettu ningerang akan dibaca. Okoro tabaca, makkeda subuh, wallupai apa ibaca, loro mani. Loro tabacai, Rasulullah mengatakan dia sama kalau membaca pada waktunya. Iya, ina tu nakkeda Nabitta, amal yang paling disukai oleh Allah sebenarnya adalah amal yang berkesinambungan. Wa in qalla, walaupun sedikit, toh. Jadi aja mo takkeda sisebbu, Pak Ustaz, iya ko de tullei. Namo 50 mi. Cuma iyaro tau panrita tuli male bilangan ganjil. Tellu, pitu, 33, kan begitu. Jadi 41, ya idi mani bawang. 77, 99, idi mani bawang. Yang penting engka. Makkeda, ya de ulle, aja mo tapataganrusui. Namo pitu mi jolo ko rutin mui. Ya si matu tatamba-tambai si. Tapi wirid asenna iyaro. Cuma itu tidak dirubah-rubah. Aja tarubai. Namo samangaki aja tatambaiwi. Alaki sikkiri leang. Ah, itu jadi ada juga harus ada zikir rahasia, Bu. Jadi ada zikir itu termasuk saya punya zikir itu tidak menyampaikan. Dewa Pak Guru yang makkeda baca ya, enggak. Saya tuh punya zikir pribadi dan itu tidak. Istri saya, anak-anak saya enggak tahu. Saya harus punya zikir tertentu dan ibu-ibu juga harus punya. Harus engka zikir tertentu, namo lakkai tadi to nissengi. Amalan tertentu ada orang lain tidak tahu. Rasulullah itu punya amal rahasia. Jadi mesti engka. Apapun itu. Bahkan, namo olokolo mi panre, orang tidak tahu. Itu tidak masalah. Nanti itu bisa menjadi syafaat. Apa iya ko amalata mi meya dan nuangi ai. Saya itu selalu mengatakan begini, Pak Bu. Mungkin saya penceramah yang salah satu penceramah dan kita di NU memang begitu. Saya itu, Bu, terus terang upodangi, makkeda saya itu penceramah yang selalu sandar ke ulama. Jadi, selalu sandar ke ulama. Istilahnya sandar ke ulama, saya itu kadang kalau misalnya saya di wilayah Barru, pasti saya bertawassul ke Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Kalau saya di wilayah Sengkang, pasti pertama itu saya bertawassul dengan Gurutta Kiai Haji Saad Hasan. Kalau di Belawa itu Gurutta Kiai Malik. Di wilayah seperti ini, saya itu pasti bertawassul ke ulama. Kenapa? Karena dia adalah wali yang tidak mati di sisi Allah. Kita mengambil energinya itu. Iya, penting sampaikan. Nasaba iya ko idi metama suruga nasaba amalata ai pajai. Iya tona makunru, iya tona cedde, iya tona. Kan begitu. Ina tania syafaat, manrasaki. Jadi ko amalata memang rendongang ai siladaki. Makanya apalagi sekarang, dena pada sahabat, sumbangatta lagi, dena pada batena sahabat massumbang. Iya sahabat massumbang, karena bere bammi. Yo pui dito silada rekeng. Depi gaga iyaro makkeda nabbere bami onro adina makkeda idi lo, loni mala ketunro adiku kotilalo, lo bani tala. Ipenru lettangi dia ro patuli makkeda ke mana cappuri. Apa kira? Padahal itu sedekah yang bisa mengobati penyakit yang dokter angkat tangan. Saya pernah tanyakan ke beberapa itu, peko carana buraiwi lasae narekko, kan dawu mardakum bis sadaqah, buraiwi lasamu nasaba passidekka. Kega na passidekka na massu wedding mabbura lasa, Makkeda to panrita, oh, dena iya manenna. Jadi ko engka meko massidekka di burai lasae, usahakan iyaro passidekkae, serahkangngi tauwe pemmalangi alena. Iya. Maraji-raji buto. Iya. Iyale bammi. Oh, iyalengi kata sandinna nomor rekeningnya. Ah, ini jepa ATM, oh, itu parah itu. Iya, iya, betul. Makkeda iya ko mulleni tania mettoi ko punna. Istilahnya ko muangga'ni makkeda harta ini bukan milik saya, milikna meto Puang Allah Ta'ala. Iya ko niga malengngi acenningeng ko atinna iya tauwe makkeda meka male seko, itu juga Allah yang mengatur. Itu agak berat. Tapi itulah sedekah yang bisa mengobati penyakit. Kade painrulle molai dia ro, namu stase de to nulle molai. Masih bisa dibawanya, inaro makkeda massidekkaki de nissengi makkeda siaga. Termasuk kan ada sedekah-sedekah itu yang sedekah khusus. Termasuk hari Jumat, sedekah subuh. Jokkaki na tappa metto ati, engka tau tappa metto ati, makkeda meka sidekkai, le palaloki sidekkai. Saya punya guru itu memberitahu, ke gurutta itu kasih tahu, podang, enak. Iya ko agi-agi nattokeng atimmu tappa macenning, lakukan itu. Supaya aja nabelle ko atimmu maddimonri. Jadi biasakan hatimu itu, kau ikuti kata hatimu yang langsung muncul itu, supaya kelak dia tidak pernah berbohong untuk kamu. Jadi iyana tu na tau panrita makkeda, iya tiasa tau, tania tiasa tau malempu, ko engka dompe naitte, taddenna dompe na tena lao bawai natirangi lao bolana, tania tiasa tau malempu. Sabbinna mi lempu iya. Iya, kega biasa tau malempu, tau pasilempu engi atinna sibawa pangeloran. Itu yang berat itu. Ina tu nakkeda gurutta, iya tu, iya tau mabessa itu, gampang. Saya itu begitu, Pak Bu. Ya, ko engka gaga macinnai. Ya begitu. Makanan. Ina tu nakkeda gurutta, ko macinna ko manre doriang. Na masoli ladda doriang, dede dengan nak dimelli doriang. Pop Ice rasa doriang na melli. Begitu. Aja masekkekang tigerro'mu narekko melo ki lo muya dalle. Itu yang dipakai orang. Iya. Kadangkala kan kita begitu. Macinna ladda ki manre doriang, nasa siali doriang, nasa 300, aku nasa soli pakai, padahal cidi juta dina katenniro. Kan begitu. Itu yang ulama kita dari dulu, dan saya punya guru yang memberitahu bahwa aja mo sekkekang iyaro. Sebab iya ko de mo sekkekang itu ko engka nacinnai, namo yang penting kau anukan. Insya Allah. Nalomo iya ko dalle Puang Allah Ta'ala matteru. Dan itu memang sebenarnya amal-amal sederhana, Bu. Iya. Tapi yang halal, pasti yang halal. Jangan pikirkan bahwa yang haram ini, jangan, yang halal. Iya. Tapi makanan ya, aja na mabbene, makkeda misi mabbene, misi mabbene, jangan. Anre mi. Kemudian, orang yang hamil, kenapa kita ambil 7 bulanan, Bu? Kenapa tidak ambil 5 bulan? Atau 9 bulanan lah. Kenapa diambil 7? Agama ini itu syarat nilai dengan angka 7. Tawaf itu kan tujuh putaran. Sa'i juga itu tujuh. Anggota sujud itu kan juga tujuh. Dua tangan, dua lutut, satu kepala, dua kaki. Itu kan tujuh. Kemudian langit itu tujuh susun. Tanah itu juga tujuh lapis. Dalam satu pekan itu kan 7 hari. Anak yang lahir itu 7 hari baru disuruh akikah. Kenapa bukan 5 hari? Kalau tidak sempat, tambah 7 hari. Kalau masih tidak sempat, tambah 7 hari. Berarti 7, 14, 21. Itu yang sunnah. Baru nanti kalau tidak sempat, baru cari waktu. Kemudian kita kelipatan 7 tahun. 7 tahun umurnya anak suruh sholat. Kenapa bukan 5? Kenapa 7? Itu Allah sebut lagi angka 7. Ini yang kita buka sedikit angka 7 ini. Makanya orang tua dulu itu kalau ada uangnya 77, naseng indo di. Gitu tak? Iya. Naparakai nangka dina pitu-pitu sitinro-tinro tellu atau apa nasaba ka indo diku, de nacappu diku kong kamu ya manessani. Iya. Jadi kita ambil nilai 7 ini dulu. Makia. Iyaro Puang Allah Ta'ala, engka memetto aga-aga naistimewakan. Termasuk angka itu diistimewakan. Jadi, de' tu na pitu bawang, pitu susu langi, pitu lapi tanah, pitu akka pitu te maccenne ko mattawapa, iya akka pitu to maccenne ko massai. 7 tahun, kemudian 7 tahun tambah 7 tahun berarti 14. Di situ usia balig. Tambah 7 lagi disuruh menikah. 21 toh. Tambah 7 lagi berarti 28. Iya nengka tau de nabotting 21 sampai 28, aja mutajengi botting ko de nako 40 matu. Iya. Karena kemauan menikah itu di 21 sampai 28. Iya naliwangi 28, mamulai tu makuttu botting. Ya kita nih kena ipakko miro jolo anu jolo. Nah, nanti di umur 40 itu, kan makanya 28 tambah 7, berarti 35. Okko tu 35 le yase tambah 7, berarti 40 lebih to, 43. Makanya ko okko ni 42, 43, 44, 45 di situ usia krusial. Magai, namo pura botting metong botting pe mangoko tu. Puber kedua ni nasangi tau e. Kan begitu. Iya. Jadi ini ibu-ibu harus tahu. Jadi tajagai memang ni lakkai tau koro. Iya, nainaukai tau e. Pak, mega tu pangalakkai makkokko. Tapi saya selalu kasih tahu. Insya Allah kalau diamalkan rutin, Bu, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, insya Allah selamat itu. Itu aja, hafal itu, Bu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bisa ditambah bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Itu dibaca tujuh kali setiap maghrib, tujuh kali setiap subuh, insya Allah. Iya. Kalau dijamin itu, insya Allah keluarganya tidak akan diganggu. Amalkan. Itu ndak panjang doanya. Itu Rasulullah sudah digulungkan bumi. Maka dia Nabitta, purana nalulunga Puang Allah Ta'ala lino. Sehingga saya melihat umatku mulai saat sampai akan kiamat. Makanya itu Nabitta ni perkembanganna sellengnge, naissa to curita maga keadaangnge nakama lino. Nasaba pernah digulung. Pada reke ko pele makkeda purani palettu, ipalari kase'e. Makanya Nabi tahu betul. Makanya setiap zaman itu ada doa yang disimpan oleh Nabi untuk kita. Setiap keadaan makkeda, iya ko pole sussae, iya mubaca. Iya ko pole mabbarebbana aromu, pole bawa tassela-sela dega makkeda maga, pasti engkau mengalami, iya mupake. Itu sudah lengkap. Iya. Padai oto makkeda iya ko makie servis akke namu servis e. Nabi sudah ajarkan itu. Mabbarebba aromu baca raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko dena melo tanna papenadimu baca surah Al-Kautsar. Nabi sudah ajarkan itu. Jadi idi tomi iya ko ta amalkan sikontak iya tu. Karena Nabi sudah ajarkan itu. Iya. Jadi ko ta amalkan insya Allah. Pannennungemmu, apalagi ibu-ibu muslimat. Cuma saya kasih tahu, menuntut ilmu itu derajat. Iya. Jadi ko paddissengeng tu, ipatarakkai derajat. Iya. Makanya orang yang Rabbi zidni ilman nafi'an kan. Jadi kalau ilman itu nafi'an. Iya ko barakka, tania ceramah. Iya ko barakka itu wirid. Iyarega ratib. Makanya saya minta ke ibu-ibu muslimat, disandingkan selain yasinan, harus juga baca ratib. Karena untuk berkah itu ratib. Kalau mau untuk ilmu, makanya biasa kan engka tolo, saya sering didatangi orang itu, "Ustaz, minta berkah." Saya bilang, "Kalau minta berkah, jangan minta ilmu, tapi amalkan wirid. Amalkan ratib, itu untuk barakka. Tapi kalau mau untuk derajat, ilmu." Makanya orang yang ilmunya itu tinggi akan diangkat derajatnya. Tapi orang yang selalu mengamalkan wirid, zikir dengan ratib, itu akan diberikan keberkahan. Jadi, ya ko barakka tasappa, ratib dibaca, wirid diamalkan. Tapi ya ko meloki yakka derajata, ilmu yang ditambah. Makanya di NU itu selalu pakai dua alat itu. Berkah simbolnya adalah tasbih, sedangkan wirid, apa namanya? Wirid itu adalah simbolnya adalah tasbih, sedangkan ilmu adalah simbolnya adalah tongkat. Makanya tanfiziyah pegang tongkat, Surya pegang tasbih. Jadi alaki barakka okko Surya e. Alaki hajat untuk dia. Jadi sitongenna iya mappagguru ma untuk ilmu. Tapi gurutta kayak Ustaz Yasri, Kiai Muda Malitiba, itu wirid. Karena dia adalah Surya. Nasaba iya ko meloki makkeda lolonga barakka, napaddissengeng, de nasiruntu tania jalurna. Jalurna barakka, jalur wirid. Makanya ulama yang ada wiridnya, orang-orang yang menjalankan wirid itu pasti diberikan keberkahan. Tapi iya ko magguru mi matteru, tania barakka, tapi derajat. Nah, bedakan. Iya dua jalurna tuh. Sama aja dengan jalur ilmu, Pak. Iya ko magguru ki okko tau panrita, kita belajar, maka akan diberikan ilmu. Tapi ketika manut ke ulama, taksim ke ulama, itu akan diberikan berkah. Sisala. Jadi ilmu berkah itu beda, Pak. Jadi ini penting saya sampaikan. Siapa tahu kita selalu hanya mendengarkan pengajian, tidak ada wirid. Kalau usia-usia tua itu kan, apalagi kalau muslimat, bukan fatayat. Kalau fatayat itu ya masih ini. Kalau muslimat itu sudah harus masuk ke ilmu yang masuk ke keberkahan. Isappani barakka. Jadi makanya kayak Rotibul Atas, amalkan itu. Makanya saya minta kalau yasinan disandingkan dengan rotiban. Jadi Ibu Ismi ada, kalau Ibu Ismi itu ahlinya betul itu. Iya. Kita doakan Bu Ismi mudah-mudahan panjang umur. Kita punya salah satu muslimat yang bisa betul-betul untuk kita bisa membimbing kita untuk rotib-rotib ini. Jadi apalagi beliau punya sanad langsung juga dari tarekat. Jadi itu bagus. Karena yang begitu kan penting. Jadi kita itu punya nyambung sanad dengan. Jadi apalagi sebenarnya saya kasih tahu, tapi ini di sebentar malam itu ada acara di pondok. Tapi mudah-mudahan nanti muslimat yang ini nanti berikutnya lah. Ya. Di pondok ada baiat tarekat dengan mursyid kita, Puang Makkah, KB Puang Makkah. Saya kasih tahu, Bu, saya dapat hadis itu bahwasanya ternyata Rasulullah itu pernah menyampaikan bahwa umatku itu akan terbagi 73 golongan. Di dalam itu, dalam akidah. Kemudian nanti dalam tasawuf itu terbagi 113 kelompok. Maka berbaiatlah kepada salah satunya, maka engkau akan selamat. Makanya penting itu kita punya mursyid. Di NU itu ada beberapa tarekat yang dibolehkan. Jadi tarekat, walaupun nanti ada jalur yang paling diikuti. Misalnya Naqsabandiyah, kemudian Khalwatiyah. Kan semua itu dibolehkan. Di NU itu makanya ada namanya Ahlu Tarekat An-Nahdiyah. Makanya kita ambil semua yang muktabar itu dibolehkan. Silakan masuk Khalwatiyah, silakan masuk. Mau masuk Sammam, silakan. Mau masuk Yusufiyah, silakan. Mau masuk Qadiriyah, silakan. Itu semua dibolehkan. Makanya itu jam'iyahnya dianukan, walaupun nanti ada tarekat khususnya. Jadi bertarekat itu penting. Nasaba magai di situ jalur barakka. Iya, aja mo de to ya tulai makkeda lo patudang mo roti-roti materru mako na ndak. Bisa kita itu sebenarnya khalwat dalam kondisi seperti ini, Bu. Jadi aja takkeda iyaro yasengnge berkhalwat, loki kusappa tamami kamara de to massu-massu, tidak. Berkhalwat itu bisa dengan kalbiah. Jadi atitta aja ni paleppe masikiri. Iyanatu ampai tau panrita nappagguruang makkeda, iko nappasa gami mau pake. Nappasa, setiap napasmu itu iko zikir. Iya, namo makkomiro, tapanennungang iyaro. Maka magampang moto. Sebenarnya kan napas itu sudah berzikir. Ini kan sudah zikir. Cuma de mi napahangi tau itu. Kenapa bunyi napas itu beda dengan bunyi tiupan? Itu beda, Pak. Itu kalau kita di tarekat itu tahu betul itu. Kenapa? Itu kan sebenarnya sudah hu, hu. Itu kan sudah. Itu bunyinya beda, Pak. Iya mi ko tau bolokang ya, sih salah. Ini jadi masalah. Iya. Makanya kita zikir ya, jadi zikir, makanya zikir Allah, Allah. Namanya miro, Bapak. De na gaga sikiri cau tanre itu kan. Makanya ke dalilin, Ustaz. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Namunya tu miko-miko matinro, Bu, ko liuni Allah, Allah. Iya ko masikiri materru, apa yang dilakukan ruh pada saat dia tidur, maka pada saat dia bangun pun akan melapor seperti itu. Iyanatu nengka tau ko tuli masikiri nabaca itu Allah, Allah. Iya ko pesa dingi matu menadu tas kena Allah. Sisambung iya tu. Maka biasakan seperti itu sebelum kita tidur, supaya kelak menjelang kematian kita bisa mengucapkan kalimat Allah. Makkuami tu. Nasaba kan iya ko matinro te makkedami ahul maut to, massilessureng amateangengnge. Jadi, pagguru memang ni aleta sebelum mati ki. Makanya, aja tamaselang. Makana, mana aja itu tamaselang mati? Ndak usah. Saya itu kan ndak begitu, Bu. Magai, keno ki maselang. Okko laleng kuburu. Yang penting ta amalkan suratul Mulk. Nah, makkeda Nabitta al-Munjiyah. Perisai dari azab kubur. Yang penting de to tuli tapasisala-salai tauwe. Iya mi ko tuli mappasisala-sala ki, engka memang tajang ko kiburu, narenna memang. Iyo, pokok de to, makanya tiap tim sukses e, mana tu pada kada iko je macikau. Tim sukses e tuli palagai tauwe. Iya ko tim sukses kanja'na na punggawata tapau aja na jana tauwe. Itu. Iya, poko kanja na kadena. Tapi engka metto tu tau, Pak, otak gimpe. Tuli jana mi ita. Yoli nasa, loki metta lao masigi nasa. Iya tau moli, ko mitu baine na pui madena kena lao sigi. Mana tero tau de nang kena lao toli muita. Magi de na iyaro tau lao muita, kan makiro. Pai kada engka metto tu, tak tuli gimpe metto, mina nama nawai. Mak bagi-bagi te nasa kasi ati meli gacang. Oh, mita we masih kali mau di ulu. Iya. Mudah-mudahan itu gaga muslimah makoro. Iya, kong ka muslimah makoro ilo doang. Nama si jamaah. Itu bahaya tuh. Iya, minta doakan supaya dilembutkan hatinya. Iya, Bapak. Jadi itu penting, Bu. Makanya ibu-ibu muslimat ini tadi pertama saya mengatakan harus punya wirid. Kita paling kalau kayak Ibu Ismi itu kan sudah diijazahkan, sudah terijazah untuk rotibnya toh. Ah, minta ijazah sama Ibu Ismi untuk rotibnya. Rotibul atas itu. Bisa, iya, jadi bisa rotibul atas, bisa hizib. Hizib itu banyak juga. Jadi hizib-hizib itu dibaca. Tapi aja na untuk istilahnya makan melo supaya wanu, tidak. Minta supaya keberkahan. Saya itu punya amalan tersendiri, Bu, tentang itu. Makanya ke toko HP kesan. No? Aplikasi kesan. Ada semua di situ. Aplikasi kesan. Download saja aplikasi kesan. Baru lihat di situ zikir dengan hizib. Di situ dibuka semua. Mappamulai barasanji. Maka dari bisa baca, download ya nuna. MP3-na. Napa tacciori. Makanya ini makutu tong. Ini ko dega datana, ini itu tuh metama. Angkat tangan aku dega datana. Itu. Iya. Jadi itu penting, Bu. Makanya ibu-ibu muslimat ini saya wasiatkan. Kemarin saya sampaikan di pengajian di Masjid Raya, Bu, ya. Makkeda ada itu, "Allahumma ghafiratuka ausi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Hafal itu, Bu, ya. "Allahumma ghafiratuka ausi'a min sunubi." Ibu. "Allahumma ghafiratuka." Ampunanmu itu. "Ausi'a min sunubi." Lebih malongi naiya dosaku, lebih maraja naiya kesalahanku. "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammaseta mi Puang maladde uharapkan di dalamna sininna engka ujama. Minta itu. Apapun itu maka Allah akan sempurnakan. Tapi lama itu, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Dia berapa lagi? Malampe ini metu ku dini apa lah. Jadi, iya, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Magi na iyaro ibaca, ibaca akkeppa ko to memang tinro atau katellu, setiap mau tidur atau dibangun pagi itu baca tiga kali atau empat kali. Magai. Itulah yang dibaca salah seorang ulama besar sehingga dia dijamin oleh Allah mendapatkan rahmat dan dijanjikan surga. Janjikan surga. Jadi iyaro, itu doanya para wali, Bu. Paddoang wali itu. Tadi guru ta Ustaz Samsudin menyebut salah satu ulama kita, Habib Umar bin Hafiz, dan itu diijazahkan langsung beliau kepada murid-muridnya untuk membaca itu. "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Kalau Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, itu salawat, istighfarnya, "Allahumma ghafir li ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jabur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ah, kalau itu kalau mau jadi wali. Itu kalau salah langsung, "Allahumma ghafir," Puang, addampengengngi sininna umma'na Nabi Muhammad. "Allahumma arham ummata Muhammadin," tamasewi sininna umma'na Nabi Muhammad. "Allahumma astur" dengan "Allahumma jabur." Itu istilahnya tapaamangi, tapatenangi, aja natuli masussa. Aja natuli mallagai. Apa umma'na tu Nabitta mega mallada mallagai ko politik. Iya, tapi mudah-mudahan itu gaga mappolitik ko budi. Insya Allah. Silahkan pilih calonnya masing-masing. Pemimpin itu diangkat oleh Allah sebenarnya sudah ditentukan. Cuma kita harus mencari, saya selalu mengatakan, pemimpin itu punya sanad. Seperti Ibrahim itu kan sanad kepemimpinan. Jadi lihat, narekko degaga sanad na nancaji pemimpin, maka dia tahu panrita, maka dia akan menjadi penguasa. Sisala itu pemimpin sibawa penguasa. Iya. Jadi tasappa yang kayak sanadna, insya Allah itu pasti. Iya. Jadi dia itu na sembarang. Termasuk kan Nabi Ibrahim itu punya sanad. Anak cucunya itu ke bawah. Jadi orang itu memang ada yang dipilih oleh Allah, Pak. Maka dah ya kabawa nih. Mancaji penguasa gitu, tanya pemimpin. Makanya saya, maka dia kira Ustaz, magampang, asal baca sunnah aja nih. Sholat sunnah istikharah minta petunjuk. Ya kongkana yalengi terbaik, silakan coblos itu. Ya pitanaiki matu mane metodo kan purana massempajang ku, iya mitu macenning atiku, selesai ni persoalan. Iya pokok makkeda iya tu bawang golla kasi sibawa sabarani. Itu yang penting. Makanya kita di NU itu jelas, Pak. Kemudian aja no bahas ya pitu-pitu ini. Apa lessesi matu. Nasaba magai, mega gaga tu, mega tu agaga makkokkoe apa saya itu seakan-akan kembali turun, bukan itu lagi turun. Mempelajari sesuatu yang justru kadang ditinggalkan. Apalagi kan ini bulan Safar toh. Oh, ini bulan penyakit. Mega tu tau nakenna ori-ori ya semmeng-semmeng. Karena memang ini bulan turunnya penyakit. Onrona memang itu ya ulangi. 320.000 bala diturunkan oleh Allah itu di Rabu terakhir bulan Safar. Makanya disebut Rabu Wekasan, orang Jawa. Kalau kita mengatakan cappu araba. Itu makanya kan ada sholat sunnah daf'il bala di situ. Atau kita baca Yasin. Kan di situ. Itu nanti Rabu terakhir. Makanya ada kan doa itu di awal bulan Safar dibaca hari Jumat kemarin, kemudian baca juga nanti di akhirnya. Ya. Asar hari kan? Ya. Oh, ini sudah asar. Saya mohon maaf. Jadi saya tidak anu kan. Tapi itu tadi intinya ada tiga. Senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dengan qalbiyah. Namo atitta miku malappa ati, insya Allah. Iya. Kemudian yang kedua, salawat. Aja tasalai. Ini seandainya hidup ini bisa selalu diisi, dihiasi dengan salawat, salawat aja. Ya, kongka anakta makkeda, selesai ni makkuliah anak ustaz, degaga jamanna, suruh baca barasaji. Suruh mani baca barasaji wenni-wenni selama 40 hari supaya dia dicas dengan berkah. Insya Allah. Saya itu ketika selesai kuliah, Bu, itu saya baca barasaji itu. Iya. Ko kana makkeda aga hubungan ustaz? Iya ko pakkita lino de tulle runtu'i, tapi nanti kalau diamalkan baru kita bisa tahu. Aga barakka. Maka do malampe ladde tu barasaji ustaz. Maka kita tu nabaca na tau de kasi na anu mabbarasaji. Iya ko de nulle mabbarasaji, tasuroi baca salawat lao ko Nabitta 1000 kali setiap malam. Amalkan selama 40 hari. Paling magampang iyaro, ko makkunru mopi de mopa nulle iyaro. De nabissengi kadaga. Iya. Apalagi sekarang kan sudah ini. Kemudian, yang tadi yang paling penting juga yang adalah ilmu dengan juga wirid. Jadi ya ko ratib tu ibaca itu untuk barakka. Tapi ya ko paddissengeng tu hanya untuk derajat. Jadi beda tu barakka, beda derajat. Makanya kalau ilmu ya kami derajat, tapi iya ko wirid akan diberikan keberkahan. Ya jadi aja tasappa, sappa barakka ustaz, paddissengeng aku tenang. Bukan, berkah itu selalu ada pada wirid. Makanya saya sering, salah lama ki millau. Itu penting. Makanya ini saya kira wasiatkan, penting untuk saya juga mengucapkan terima kasih kepada sahabat saya. Luar biasa beliau sama kita. Jadi kita doakan mudah-mudahan beliau dengan istrinya diberikan keselamatan dan keberkahan. Iya, jadi dan kita juga doakan mudah-mudahan anaknya soleh dan kalau perempuan solehah, insya Allah. Saya wasiatkan, ini kan sudah masuk 7 bulanan, setiap malam mau tidur, saya kasih tahu untuk istri beliau, setiap malam mau tidur, baca empat, kirimkan Fatihah kepada lima orang. Itu pegang dengan menggunakan tangan kanan, itu di perut. Kirimkan Fatihah Rasulullah satu kali, kirimkan Fatihah Syekh Abdul Qadir Jailani, baru Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Itu ada di kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra. Siapa yang melakukan itu setiap malam dia kirimkan untuk anaknya, ketika anak itu lahir, minimal jadi ulama dan bisa jadi wali. Itu di kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra. Saya dapat ilmu itu lambat sekali karena anak saya lahir dua-duanya baru saya dapat. Makanya saya wasiatkan. Iya, mudah-mudahan ada yang ketiga bisa digunakan untuk ini. Amin. Makanya saya wasiatkan ini ilmu. Jadi pertama ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah, kemudian wa khususan ila Syekh Abdul Qadir Jilani, baru Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Kalau rutinkan itu setiap malam bacakan Fatihah kepada lima orang ini, baru minta berkahnya. Pura kita baca, eh Puang, talengi barakka'na iya teppae tau panrita, lao ri okko anak engkae utampu. Insya Allah. Itu saya kasih amalan yang mahal itu. Itu mahal sekali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.